Ua ntej ces nej yuav tsum mus rau hauv lub kawm has CH Play na. Nej mus hauv no nej sau hais tias Go Live no na yom. Ces nws yuav tshwm no nej cài đặt ngay no, kuv li cài đặt yom, kuv yuav nyem rau qhov tias mở xwb. Thaum mở tau ces nws yuav tshwm zoo li no no, hnub no yog kuv lub nick lawm kuv yuav tawm mus tso. Kuv tawm mus kuv đăng ký lub tshiab rau peb saib kiag no yom, nyem rau qhov đăng ký. Sau koj lub npe tej na, koj lub npe hu cas ces koj sau cả họ cả tên rau. Ces koj lub npe đăng nhập koj yuav sau li cas tau. Sau ib lub kom nws txawv txawv thiaj tsis zoo li luag lwm tus lub na, vim tias trùng ces tsis tau na. Mật khẩu ces koj ua kom mật khẩu ntev zog no, mật khẩu luv luv tsis tau thiab na. Nyem rau qhov tias đăng ký thành công ces nyem ok. Ces no ces nej rov qab đăng nhập bằng nej qhov mật khẩu thiab nej lub npe qub na. Nco qhov no mas yuav tsum nco, tsis nco muab sau ntawv cia lwm hnub thiaj rov qab mus tau na. Yog tsis nco mas ib ntsis rov qab mus tsis tau li os. Nyem rau đăng nhập. Tau ib pliag tau ces nws yuav tshwm li no na. Tshwm no nej nyem mus rau menu tom no raws tus mus ib tên của chị. Nyem rau qhov tias quản lý tài khoản, mus rau qhov TikTok. Thêm tài khoản TikTok, nyem rau qhov copy no. Ces nej mus rau nej TikTok ces nej mus muab lo, nej muab copy tag nej muab lo rau uas qhov tiểu sử no no, qhov tiểu sử no muab xav mus. Kuv qhia nej ua hauv TikTok hauv Facebook ces nej mam xyaum nej na. Muab lo rau ces liu rau ces tawm mus na, tawm mus rov qab saib seb lawv hais dab tsi thiab, lawv kom nhập lub ID, koj lub ID TikTok, koj lub ID TikTok ces nyob ntawm no thiab na. No sao chép kiag thiab, lo kiag rau. Tau lawm ces xác nhận thêm tài khoản, xác nhận ces tau lawm na, ua yooj yim tshaj plaws li yom. Thaum uas nej ua thêm tài khoản na, Facebook los tau, Shopee los tau, ho saum Instagram los kuj tau huv nyom, kuj yog ua ib yam no xwb, nws yeej yooj yim xwb. Nej nyem rau qhov tias kiếm tiền, nyem rau qhov TikTok nhận job ngay, nhận công việc luôn na yom. Ces ho hauj lwm no lawv kom nej tăng lượt follow na yom, lawv qhia saud tias kom tăng lượt theo dõi no ces nej mus theo dõi na. Qhov puag saum kawg lawv sau tias tăng lượt theo dõi na, qhov hauj lwm na. Ces nej theo dõi rau ces nej nyem, thaum uas nej theo dõi tas ces nyem rau qhov hoàn thành na. Ces lawv sau tias thành công, báo cáo thành công, số tiền sẽ được cộng vào ít phút no, ib pliag ces nej ho nyiaj mam tshwm os. Tas li ntawd ces nej rov qab ua ntxiv, thaum twg muaj ces kuj ua rov qab. Qhov no ces nej yog tau 21 đồng, tsis yog 21 txheeb mas 21 đồng tau me me xwb. Hauj lwm ces yog tăng lượt theo dõi thiab na. Yog thaum twg lawv kom nej like no ces lawv tias tăng lượt tim los tăng lượt theo dõi mas lawv yeej qhia kiag sab saud rau nej na yom. No ces kuv ua tau ob qhov hauj lwm lawm no ces kuv tau 40, bốn mươi mấy đồng đấy yom. Qhov no kuj yog kom follow na yom, kuv follow li no. Ua yooj yooj yim xwb na, tiam sis mas nyiaj tau tsawg tsawg xwb os. Thành công li no ces tos ib pliag ces nyiaj los txog na yom. Thaum twg uas nej pom nyiaj nws tshwm uas tom nej qhov số dư ces tau na yom. Ua Facebook no na yom. Qhov no yog qhov đăng ký thêm tài khoản Facebook na. Nej đọc lawv cov hướng dẫn ntawm no nej ua raws na. Leej twg tseem tsis tau paub ua Facebook no ces bình luận rau hauv kuv mam qhia nej cách ua thêm tài khoản Facebook na. Nej ua ob peb lub tài khoản rau los yeej tau os. Nej kuj ua kom tas hauj lwm no, thaum twg lawv tias hiện tại không có công việc để làm no ces nej thiaj tsis ua na. Yog no ces kuv yuav mus rau kuv lub nick rau nej saib na. Lub no yog lub tshiab kuv nyuam qhuav ua. Lub no lub qub kuv ua tau ob xyoos os tiam sis kuv tsis ua los ntev na. Lub no ces kuv xav tau tias kuv muab coj los qhia saib cov Hmoob twg nyiam xyaum nyiam kawm ces nej ho lam mus kov yom. Kuv twb rút tiền thaum 7 tháng trước lawm thiab uas 2 năm trước na yom. Li xwb na, yog leej twg xav paub dab tsi thiab no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv lub Face lug tsi kuv mam teb nej tod.